Hă tŏk đê bơ̆n. Hă? Thôi, đùa. Em đi thôi. Các bạn tiết kiệm bài hát thôi nhá. Tí nữa anh em mình làm rất là nhiều bài hát này. Ok. Hát, hát quá đẹp. Mơ̆ đeh, mơ̆ phát trực tiếp. Tŭk hă? Zalo ngày 1 thì chúc mừng năm mới đây. Năm mới, an khang, phát tài, phát lộc, tiền tài như nước. Mày làm tiếp, làm tiếp thôi. Mă tep mơ̆ rê hă? Phong cảnh rất đẹp dưới thung lũng. Làm clip thì nó phong cảnh nó đẹp.